Рахманир-Рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам маршалла ду нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат, дуьне бахар ву. Сийлахь волчу вайн веза воккхачу АллахӀ Дала шен тӀебогӀучу, герга богӀучу нийса новкъа нисдина, дуьненан, эхартан Делан къинхетамца долуш, вай хӀара арабаьккхина беза сийлахь АллахӀ Делан герга боьдуш болу некъаца дой, ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца а долуш, Делан къинхетам долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара беза АллахӀ Дала вайна хьабелла болу мархийн бутт хьакхаьчча вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Делан къинхетамца маьрша беана хуьлийла вайна. АллахӀ Дала декъал бойла мархийн бутт, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат. Кхаба а, даста а могуш-маьрша, хьекъалца, иманца, бусалба динца Дела реза волуш, даггара дог-ойла цӀена а йолуш дуй, Делан дуьхьа дуй, нийят долуш, АллахӀ Дала могуш-маьрша, иманаш чӀагӀ луш, хӀокху дуьнен чохь дуй, Делан къинхетам йоккхуш йолу зама беш болу некъ вай Делан дуьхьа дуй, Дала къобалбеш дуй, маьрша беана хуьлийла хӀара мархийн бутт дуй. Эцу боданара дуй, серлонга долуш, вай нохчийн къам, вай бусалба нах, элчан уммат, иманца, Ӏилманца, Делан некъаца дуй, нислуш дуй, АллахӀ Дала шен къинхетам тӀебоссийна беана хуьлийла хӀара мархийн бутт дуй. Тахана хӀара беза мархийн бутт, иза къинош АллахӀ Дала гечдеш дуй. АллахӀ Дала шен некъаца нисдеш, шен къинхетам тӀебоссош, даздина, даийтина, АллахӀ Делан сийлахь долу дош Къуръан доссийна дуй, беза мархийн бутт бу хӀара. ХӀокху баттахь дуй, АллахӀ Дала Ӏамалца а дуй, тӀаккха иманца а дуй, ваьш дахарца ваьш лелош, хӀокху бешачу гӀазотан некъаца а дуй, Дала совдохуш дуй. И уггар деза вайн делла долу гӀазот дуй, и доккха гӀазотехь нисдина дуй, и доккха гӀазот шен дегӀаца доккхуш долу, иза кхетамца, хьекъалца дуй, иманца дуй, баккъал Делан дуьхьа дирзина долуш дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала даздина, даийтина, шен Къуръан чохь шен доссийна долу аят, шен дашанца аьлла долу, аш шайн хьалхийццалц хьалхийцалур дац аьлла. Иза доккхачу гӀазотан некъ бу иза эцу аятца дуй. Цундела хӀоранна дуй, ша и хьалхийца а хийцина, Деле а дерзина, вониг дӀа а теттина, диканиг дӀа а эцна, хӀокху дуьнен чу вай беш болу некъ дуй. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, эцу Фатихьа сура чохь дуй, и ихӀдина сиратал мустакъим бохуш дуй, хӀора ламаз доӀанца, ламаз дӀахӀоьттина, Деле кхайкхам беш доьхуш ду вай, я АллахӀ Дела, ахьа декъалш бинчу нийса новкъа дахьа бохуш дуй. АллахӀ Дала, сийлахь волчу вай АллахӀ Дала, шена герга богӀуш, иза нийса некъа тӀехь чӀагӀдина, и беза доккхачу гӀазотан некъа тӀе а даьхна, и дегӀаца хьалхийца а хийцина, Делан дуьхьа дуй, и вон дӀа а теттина, диканца нислуш чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. И АллахӀ Дала шен герга боьдучу некъаца дуй, шен къинхетам тӀебоссийна, и билгало нисвалар дуй, шен долчу вон дӀадаккха ницкъ тоьинчунна, сигарка узучо сигарка дӀаяьккхинехь, къаьркъа молучо малар дӀадаьккхинехь, къинош леточо къинош дӀадаьккхинехь дуй, шен дегӀаца долу сахташ дуй, вон хӀума дӀадаккха ларийнарг хӀокху баттахь дуй, АллахӀ Дела шен къинхетам тӀебоссалар билгало йолуш дуй. Цуьнца АллахӀ Дала шен некъаца, шен къинхетамца, шен некъа тӀехь нисвар билгало йолуш дуй. Цундела хӀокху мархийн баттахь дуй, ледарло ца еш дуй. ХӀокху мархийн баттахь дуй, и вон шен дегӀаца дерг дуй, жима а, воккха а дуй. И Ӏилманца, и кхетамца, и хӀун ду хиъна, хӀара мархийн бутт вайн совгӀатана АллахӀ Дала белла болу, иза Делан дуьхьа буй хиъна, нисдала, иманца, дегӀаца вон дӀа а даьккхина, Деле а дирзина, хӀокху дуьнен чохь ихӀдина сиратал мустакъим аьлла, Делан некъаца чекхдолу АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Дала мукъалахь, вай теш ма ду, АллахӀ Делан къинхетамца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, иншаллахӀ, АллахӀ Делан гӀонца, Делан пурбанца, сий-ларамца дуй, ваьш даймохк маршонца, хӀокху дуьненан юкъахь ларам болуш дуй. делкъа хетамца долуш ду, барт болуш, бусалба а долуш, нохчий а долуш, хӀара дуьне дахар мел ду, дуьненан масал а долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетам чекхдолу Дала аьтто бойла вай дуй. ТӀебогӀуш долу марханаш кхаба а, даста а могуш-маьрша лелош дуй. АллахӀ Дала мерза баийтина хилира беза сийлахь болу мархин бутт дуй. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. Иза мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. الله أكبر.